Felly mae diwedd pedwerydd wythnos o cloddio ar safle Capel San Padrig. Mae'n tywydd hyfryd bore yma, fel ydych chi'n gallu gweld. Gwych. Felly oedd hi'n cyfle da i fi ddod allan i wneud fy arolwg drôn bore yma. Gobeithio fe chi'n gallu gweld rhai o'r shots yma yn y fideo yma. So dwi jyst i ddod i weld be cynnydd sydd wedi cael ei wneud ers wedi bod yma dwythaf, a hefyd be darganfyddiadau maen nhw wedi dod o hyd i. Felly mae'n clir fod nifer o'r nodweddion da ni wedi gweld tro dwytha ac hefyd ar dyddiadur cloddio yr ymddiriedolaeth archeologol dyfed, fod nifer o'r nodweddion yna, da chi wedi gweld o blaen, yn dod yn mwy glir. Felly, gawn ni weld rwan beth yn union sydd yn danos fyny ar y safle. Beth sy'n neis i weld am y safle ydy'r ffaith fod ein dehongliad lle da ni wedi ail-creu y safle. Mae hwnna yn edrych fel bod o yn gywir. So yn fyma beth gennym ni ydy, mae gennym ni'r lle feasa'r waliau oedd yn mynd o gwmpas y capel, a da chi'n gallu gweld yn fancw, da chi'n gallu gweld olion a capel mwyaf ddiweddar ar y safle. Peth arall sy'n diddorol, da ni'n gallu gweld hefyd bod nhw yn dod o hyd i be da ni'n galw yn cysts. So lle mae bobl wedi cael ei gladdu a mae gen ti cerrig o gwmpas y bedd. Felly mae yna dipyn o heina yn dod i golwg. Da ni'n gallu gweld hefyd fod yna wal yn dod i'r golwg. A da ni'n gallu gweld bod hwnna o dan lle mae olion y capel mwyaf ddiweddar. Felly mae'n bosib bod hwnna yn gynharach o ran bod o yna cyn cyfnod capel mwyaf ddiweddar, a da ni hefyd yn gallu gweld oil y llawr lle roedd y capel ddiweddar hefyd. So mae hynny'n dod, ond mae o'n gwych i weld mor gymaint o tystiolaeth yn dod o'r cyfnod fwy hŷn na cyfnod y capel diweddar hefyd yn dod i'r golwg. Mae hynny'n gwych. A hefyd, fel fi'n sôn, mae gennym ni'r waliau yn mynd o gwmpas y safle efo'r capel mwyaf ddiweddar, a beth gennym ni ydy, mae gennym ni darn o'r wal yna hefyd. So be fysa gen ti ydy'r wal yn mynd o gwmpas a wedyn y capel yn y canol. A da ni'n gallu gweld fod nodweddion eraill yn dod i'r golwg yn fyma, a da ni'n gallu gweld eto mae yna un o'r cysts yna yn fanna, a da ni just yn gallu gweld fod person wedi cael ei gladdu yn y man yna. Felly, wrth i nodweddion ddod yn mwy glir, wrth i'r cloddio fynd ymlaen, mae'r pwynt eto yn dod yn mwy glir fod y safle mor agos i'r arfordir. Ac heb cario allan y gwaith cloddio yma, mae'n debygol fuasau y gwybodaeth yn cael ei cochi trwy erydiad. Felly, mae hynna yn danos prai mor bwysig mae hi i ni gario allan y gwaith yma cyn iddyn ni gochi y wybodaeth amdano ein hanes. Felly eto, fel dwi wedi sôn yn flaenorol, mae posib dod allan a cael taith tywys o gwmpas y safle a siarad i'r tîm amdan be maen nhw'n darganfod a hefyd amdan eu profiadau. Felly os ydych chi'n yr ardal eto, mae yna rhyw pythefnos i fynd, felly dewch allan i weld y safle os mae gennych chi'r cyfle. Mae o werth dod i weld o, mae o'n
gwych gweld gyd o nodweddion ma'n dod i'r golwg. Un pwynt fe asa fi yn hoffi gwneud, a dwi'n meddwl fi wedi sôn amdano fo yn un o'r fideos o blaen, ydy'r ffaith fod y cloddio cymunedol fel hyn ddim yn bosib heb ein gwirfoddolwyr. Felly fe asa fi'n hoffi cymeryd yr cyfle yma i ddiolch i nhw am yr ymdrech maen nhw'n mynd i fewn i helpu ni i gario allan y prosiectau cymunedol yma. Felly diolch i'r tîm sy'n cloddio, sy'n neud gwaith gwych, ond hefyd i'r gwirfoddolwyr. Heb nhw, fi asen ni ddim yn gallu gwneud y math gwaith yma. Felly diolch. Un peth dwi'n meddwl mae'n bwysig i pwysleisio tra dwi yma heddiw ydy y ffaith bod y gwaith cloddio yma yn cael ei wneud fel rhan o prosiect o'r enw Cysylltiadau Hynafol. Felly, os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am y prosiect yna, yn cynnwys gwaith arall maen nhw'n wneud fel rhan o'r prosiect, fe asa fi yn eich annog chi i fynd ar safle'n we nhw. Os newch chi roed Cysylltiadau Hynafol ar y we, dylai fo ddod â fyny yr safle i chi.